Bonjour et bienvenue dans une nouvelle leçon avec ENG Training. J'espère que vous allez bien, ainsi que, ainsi que tous ceux que vous aimez. Et je vous souhaite bonheur et joie. Aujourd'hui, on va parler des expressions pour présenter quelqu'un, pour se présenter et demander des nouvelles. Pour nommer quelqu'un de loin, pour nommer quelqu'un de loin, on peut dire c'est la femme d'Étienne. C'est la directrice. C'est madame Vincent. C'est Stéphanie. Quand la personne arrive, on dit voilà Étienne. Voilà le docteur. Pour demander à quelqu'un de se présenter pour demander à quelqu'un de se présenter on peut dire quel est votre nom vous êtes monsieur vous êtes madame vous êtes mademoiselle ou dans un langage ou dans un langage familier on peut dire tu t'appelles comment c'est quoi ton prénom pour se présenter, pour présenter votre nom, vous pouvez dire, je suis monsieur Martin. Je suis monsieur Martin. Permettez-moi de me présenter. Je suis monsieur Grandet. Dans le langage familier, on dit, je m'appelle Alexandre. Je m'appelle Céline. Moi, c'est Stéphane. Moi, c'est Patricia. Et toi Pour présenter quelqu'un, il faut dire, vous connaissez Philippe Je vous présente mon épouse. Je voudrais vous présenter notre comptable, Madame Corsac. Je répète, je voudrais vous présenter notre comptable, Madame Corsac. Dans le langage familier, tu connais Isabelle Je te présente Catherine. Pour répondre à une présentation, une personne se présente, vous voulez répondre, vous pouvez dire, enchanté avec E accent pour le masculin et E accent E pour le féminin. Ravi de vous connaître. Ravi avec I pour le masculin et E à la fin pour le féminin. Ravi de vous connaître. Ou tout simplement, dans le langage familier, quelqu'un qui se présente, par exemple, tu connais Isabelle, ou je te présente Catherine, vous pouvez dire bonjour ou bonsoir selon euh, le temps pour demander des nouvelles pour demander des nouvelles comment allez-vous comment allez-vous vous allez bien vous allez bien dans le langage familier on peut dire un ami ça va comment ça va ou tu peux dire tu vas bien comment vas-tu salut quoi de neuf tout va bien Pour répondre à une demande de nouvelles, quelqu'un qui demande de vos nouvelles, vous pouvez dire ⁇ Bien, merci, et vous ?⁇ Très bien, merci, et vous ?⁇ Bien, et vous-même Dans le langage familier, pour répondre à une demande de nouvelles, ça va bien. On peut dire aussi ⁇ Bien, merci, et toi ?⁇ Très bien, merci. Pas mal, et toi ?⁇ Il y a une euh, expression utilisée. Comme un lundi. Vous demandez à quelqu'un comment elle va, elle vous dit comme un lundi. Cette expression est surtout utilisée chez les commerçants au bureau, chez les commerçants au bureau, notamment quand les gens n'ont pas très envie de travailler. C'est pour montrer que le travail commence. Quand quelqu'un vous répond non, ça ne va pas, bien sûr, en cas de réponse négative, si vous demandez par exemple à Alexandre Comment vous allez exandre, il vous dit non ça ne va pas. Il n'est pas très fréquent d'entendre une réponse négative. Mais dans ce cas, vous pouvez demander qu'est-ce qu'il y a. Si quelqu'un vous dit je ne vais pas bien, il faut demander de ses nouvelles. Qu'est-ce qu'il y a Qu'est-ce qui ne va pas Ou dans le langage familier, qu'est-ce qui t'arrive Qu'est-ce qui qu -ce qu se passe Qu'est-ce qui se passe Pour parler de son état physique, il y a une autre leçon. Et les expressions utilisées pour plaindre une personne, c'est une autre leçon, on va la voir dans une autre leçon qui va venir. Pour répondre avec oui, non, aussi. Ou quand est-ce qu'il faut répondre avec oui, non, si Par exemple, on vous demande, vous êtes fatigué Oui. Pour insister, oui, oui, Oh, ou, oh, oui. Vous pouvez répondre non mais pour insister vous dites non non Si on vous pose une question négative comme vous n'êtes pas étranger vous pouvez répondre si ou non Si est égal je suis étranger non je ne suis pas étranger La question vous n'êtes pas étranger si vous voulez dire ou vous pouvez dire si cela veut dire que vous, je suis étranger ou non ça veut dire que vous n'êtes pas Étranger. Pour vous permettre de valider les connaissances, je me permets de vous poser quelques questions. Si je vous pose la question comme suit, Comment allez-vous Comment allez-vous Donnez-moi deux exemples de réponses négatives et positives. Deux exemples de... Je vous donne un petit moment pour réfléchir. Bien sûr, si vous arrivez à répondre à la question, c'est bon. Sinon, vous pouvez, euh, vous pouvez revoir la vidéo, comme euh, je précise. Vous pouvez réécouter la leçon plusieurs fois pour apprendre les expressions. Je vous remercie vivement pour votre temps. J'espère que cette leçon vous a été utile. Je vous invite à laisser des commentaires. N'hésitez pas à poser des questions et des subjections. Je vous rappelle que UG Un Training met à votre disposition des dialogues pour vous exercer. Vous pouvez aussi utiliser des expressions avec vos amis et connaissances. Veuillez aussi les regarder plusieurs fois pour les apprendre. À bientôt dans de nouvelles vidéos et merci encore.